hérna í kafla 3 þá var talað þessa þriðju típu af lykkjum. Ég var búinn að segja að þetta er vællykkjur, dúvællykkjur og svo þetta er forlykkjur. Og ég var líka búinn að segja það að í rauninni gætu það, það er aldrei hægt að segja ef það svona verkefni þá verður að nota þessa típa lykkju en það bara svona mismunandi kannski logist. Og ég ætla aðeins að fara þá yfir þetta með þessa forlykkjur. Hérna hvernig virka það er? Sem sagt forlykkjur, það virka þannig að það kemur þetta lykilorð for og svo kemur svíi opnast og inn í þessu sviga er þrennt. Það er fyrsta lagi sem sagt, ég get bara kallað upphafsaðgerð. Eitthvað sem ég gerir í rauninni getur hugsað þannig að þið bara gerir það áður en lykkjan byrjar. Og síðan kemur sömu koma og síðan kemur eitthvað, einhver búlegan expression eða sem þetta röksegð sem að segir sem að hvað þarf að vera uppfyllt til að við förum inn í lykkjuna eða höldum áfram í lykkjunni. Sem að hvernig var það í það? Já, ég segi bara halda áfram í lykju. Á að halda áfram í lykju. Svona. Og síðan kemur aftur sem ég koma og þar segjum við sem sagt eitthvað sem á að framkvæma í lok hverja ítrekunar. Af því að þetta svona langt allir fara í nýja línu hérna eða þetta á að vera allt í einni línu eða má svo sett aðgerð í lok hverrar lykju. Svona. Svo kemur ef að það er bara ein skipun í lykjunni sem á að endurtaka allt aftur og aftur þá þarf engan slaufisuga. En auðvitað megum alltaf að slaufhúsu á, það er kannski bara vaninn. Síðan kemur sem að slaufhúsu í opnast og lokast og það sem er inn í lykkjunni. Ég veit ekki hvað þetta er þýtt á íslensku, loop body. Það er bara það sem á að, það er í rauninni bara skipanir sem á að endur taka aftur og aftur. Ok, nú ef við skoðum þetta og bara beitum þetta á þessu dæmi sem ég var með hérna áðan. Hérna var ég með dúvællykju, en nú ætli ég þá við erum búin að segja það, það er alltaf hægt að nota einhver aðra típu af lykju ef við viljum. Þannig að hvað kemur þá, þá væntanlega hendum út þessu dú, hérna, setjum í stað for, svíi opnast, svo er einhverjar svona hvað er sem við komur og hérna fyrst, hvað kom þar? Akkurat upphafsaðgerð, eitthvað sem við framkvæmum áður en að lykkjan byrjar. Hvað stendur lengst til vinstri? Hér? Já. Svona. Ok, hér er upphafsaðgerð. Þetta hérna, til hvers gerðum við þetta hérna? Þetta var til þess að telja, þegar við vorum með dúvalykkjuna, og vorum að segja, við ætlum að búa til einhver teljara til að telja hversu oft við förum í gegnum lykkjuna. Það er svona dæmi gerð upphafsaðgerð. Þannig að núna í staðinn fyrir að gera það undan, það er bara að setja þetta inn í forlykkjuna. Nú hendi ég þessu út. Já, það er mjög oft sem að menn nota, þetta er kallað teljarinn í lykkjunni og oft er notað i. Og ef maður er með tvær lykkjur eina inn í annari þá er oft notað jóð. En það skiptir í svo sem engu máli, það getur verið hvað sem er.
Stundum ef maður vill láta vita hvað maður að telja, til dæmis ef ég ætla að vinna eitthvað fyrir alla nemendur í bekknum, þá myndi ég kannski kalla þetta nemandi eða whatever. En það mjög oft notað í. Ég ætla bara til að hnykkja á því að þetta rauninni sami hluturinn eins og þessi dú liggja þarna, að þá ætla ég að nota halda mig við þetta orð til. En þegar við mættum alveg kalla þetta í, ef við viljum. Ok, næsta, hvað var, á að halda áfram í lykju. Sem skilyrði til að halda áfram í lykju, það rauninni. Og það rauninni bara væl skilyrði, það ekki, í dúa lykjunni. Þannig að hér... Jú, akkurat. Eða þá að því ég kalla þetta til, þá er þá til minn en 5 á rétt. Þannig að það kemur bara vælskilið hérna og þá ætli ég hendi út hérna þessu væl hér. Svona. Og svo kom eitthvað sem ætlum að framkoma í lokin alltaf. Hérna, aðgerð í lok hverja lykju. Og við vorum akkurat með svoleiðis aðgerð í þessari, þetta tel plus plus, það var til að hækka teljaran til þess að ég myndi telja rétt hvað ég fær oft í lykkjuna. Þannig að ég ætla bara að taka þetta hérna út og setja það hér í staðinn. Og þá erum við rauninni búin að útfæra þetta forrit væntanlega án þess að nota, sem þannig með því að nota forlykju í staðinn fyrir dúvæl lykju. En hérna... Þá getur þú hengt út þessu dú hérna. Ef maður að búa til lykju sem maður alltaf framkvæma ákveðu oft, þá þetta í rauninni langa algengast aðferðin. Sumum finnst lógist að byrja því að setja teljan sem 0 og segja við ætlum að vera upp í aðeins ég 5. Öðrum finnst lógist, mér finnst lógist að setja bara teljan saman sem 1. Nú segja ég ætla að gera þetta með hana minni en eða jafnt á 5. En það skiptir í sjálfsögingum máli, ég minna það nákvæmlega sami hluturinn. Hérna, nú ætti þetta að virka eins og áðan. Við getum testa það hvort það sé nú ekki að virka eins og áðan. Það er bara að þýða, jú það er allavega að þýðistu upp og keyra. Tala, 4, 5, 6, 1 og 2. Lítur þetta ekki bara samfarandi út? Jú, jú, ég segi það. Hvað segir þið? Jú, var það ekki, sagði ekki 3, 4, 5, 1, 2, var það ekki? Skrifaði einn gott að til aðan? Alla hana virka núna. 3, 5 og 1 er 8 tölur. Hæsta talan 5, summan 15. Þannig að þá erum við komið með forlykjurnar og hérna kannski þegar ég að búa til einhverja lykju sem tekur 10 tölur hérna í hinu dæminu er þetta þá ekki bara einfaldari leið? Geti kallað þetta til eða í eða hvað sem viljið. Það einn munur samt á því að gera þessa væli, ég sagði þetta var eins eða ég var pínlítið að plata það var einn munur á því að gera þetta eins og ég gerði þetta áðan með vælykjunni versus það að nota þessa forlykju. Og ég var ekki búinn að fara yfir það, en ég ætla að fara yfir það núna. Hérna, segjum sig svo að ég myndi búa til einhverja breytu hérna inn í lykjunni. Int, eitthvað, pröfa, sama sem 11, eitthvað því líkt. Og svo segi ég hér, ætla ég að skrifa fyrir neða lykjuna, sé át, bíla bíla pröfa bíla bíla endell svo prófa ég að þýða þetta og þá fæ ég einhverja villu hérna sé át pröfa pröfa var svona declared in this scope og ég hef eitthvað aðeins minnst á þetta áður að það sem afmarkað af svona forrits af þessum slaufusöðum kalla program block
eða bara forritshluti, breyta sem skilgreind innan ákveðins forritshluta eða innan ákveðina programblokkar er bara til í þeirri blokk. Og af því að ég skilgreini þessa breytu hér innan þessara blokkar, þá er hún ekki til því ég kem út fyrir hana. Þannig að hérna, það er málið að ef ég skilgreini breytu innan blokkar, þá er hún bara til innan þessara blokkar. Og hérna, og að því ég skilgreini svona, þá er hún bara til hérna. Virka þetta hjá þér, að skilgreina innan lykkjunar og skrifa það fyrir utan? Hvað þýðanda ert þú með? Kóðblokk. Getum kíkt á það eftir, ég trúi þér ekki. Sorry. Ok. Þannig að svona á þetta vera, við skulum kíkt á þetta eftir. Hérna, ef ég eftir að mútu segja hérna, int pröfa, skilgreina fyrir utan, þá get ég breytt gildinu hérna fyrir innan. Nú er þetta skilgreint hérna fyrir utan. Nú er þessa pröfa hérna skilgreint inn í þessari blokk, sem er allt mainforritið. Nú er þetta pröfa til í öllu mainforritinu. Þannig að nú myndi þetta væntalega þýðast upp, sem þú gerir. Og væntalega myndist þá bara skrifast hérna 11 í lokin. Ok? Og það sem ég ætla var að segja, munurinn á forlykju og dúvalykju, nú ætla ég henda þessu hérna út, eða kannski ég ætla bara að henda þessu pröfatökugildi 11 og ég ætla að henda út þessu hérna inn, pröfa. En ef ég myndi núna að reyna að segja, ég ætla að skrifa það sem er í teljaranum, hérna, þá fæ ég sömu villu, væntalega. Sem sagt, þýðu núna, og þá kemur ennþá, þetta er ekki til í þessu, þessi breyti er ekki til. Ef ég skilgreini hérna breytu inn í þessu hér, þá er þetta eins og ég sé að skilgreina breytuna inn í lykkjunni. Og hún er ekki til fyrir utan lykkjuna. Aftur á móti eins og ég var með þetta í vællykkjuna áðan, þá skilgreindi ég þetta áður en ég byrjaði í vællykkjuna og þá er þetta náttúrulega til út í öllu forritinu. Þannig að það er einu munurinn á þessari útfællum, tveimur útfællum sem ég var með, sem sagt forlykkjunni og vællykkjunni. Að í vællykkjunni þá skilgreindi ég breytuna fyrir utan lykkjuna og þá er hún til allstaðar. Hér er ég rauninni að skilgreina breytuna inn í lykkjunni og þá er hún ekki til fyrir utan lykkjuna. Ef ég myndi nú vilja vita hvað er inn í teljaranum eftir að ég kæmi út úr lykkjunni, þá gæti ég alveg skilgreint hérna sagt bara int tel svona og þá myndi ég gera í lykkjunni bara segja ekki skilgreina breytuna aftur, ég má ekki tví skilgreina, segja bara hérna tel eða jafn tekur gildið einn. Nú er teljarinn til fyrir utan lykkjuna því að nú er það skilgreindur í blokkinni sem það tilur öllu forritinu. Þannig ef ég þýði þetta núna, þá er allt í lagi. Og væntanlega skrifar hann út í lokin. Sem sagt, tel er jafnt og 6, eða ekki, sem er eðlilegt. Af því að hún byrjaði að setja einn inn, svo sagði ég ætla að vera inn í þessu meðan að teljarinn er minnen eða jafnt og 5. Þannig að teljarum var 5, hún framkvæmi það, svo er lokin hérna, hækkar hún teljarum einnig hegi, hann verður 6 og þá, þegar hún tekkar hvort hún er fyrir inn, þá segir hún 6 er ekki minn enni aftur 5 og þá fer hún ekkert út og þá er teljarum 6 eða ekki. Spurningar um þetta, fatt ég alveg hvað er að skýja. Breyta sem er búin til innan ákveðina forritsblokkar er bara til innan viðkomandi blokkar. Og forritsblokk, það er það sem er afmarkað á slaufusögum.